Talitonu o lea ua uma ona faafeiloai atu e le tina ia lou tagata. Lagona lava le mamalu o le Atua i lenei taeao. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le mea e i ai le toalua pe toatolu, ou te i ai. So o se taimi lava la tatou te omai ai i le fale o le Atua, e tatau ona ia te i tatou le matau, e tatau ona ia te i tatou le faaaloalo e tatau ai, ona o le Atua e paia, o le Atua e mamalu. A afio mai le Ao i luga o le Falefatafa'i, ua le mafai ona toe lauga se isi. Haleluia! Mamalu le Atua. Tatou o tagata vaivai, tatou o tagata faaletonu, ae a oo ina sau le mamalu o le Atua, Shekinah glory, manao le Atua i lona fale e i ai le mamalu. Haleluia! Ia sue tatou tusi, le Luka mataupu 19. Ia Luka 19 faamolemole, se i maua uma tatou tusi. Se i tea le sela i le pese lea na fai nei. O le mataupu lena o Luka 19 fuaiupu 1 e faagata mai le fuaiupu e 10. Ia tatou faitau faatasi i ai, ae faagesegese foi lea ina ia tatou malamalama i le uiga o lenei mataupu. Ia afai ua maua, ia o le a tatou faitau faatasi. Ua oo atu ia i Ieriko, ua ui ane ai, faauto foi. E vaavaai ifo ai ia te ia, aua o le a ui ane ai. Ua oo atu Iesu i lea mea, ona tepa ae lea o ia, ua silafia o ia, ona fetalai atu lea ia te ia, Sakaioe, ia e vave ifo ifo ia i lalo, aua e tatau ona ou nofo i lou fale i le aso nei. Ona vave alu ifo ai lea o ia, ua tali mai ia te ia ma le fiafia. Faauta, le Alii e, o le a ou vaeluaina atu au mea i mativa, afai foi ua tiga se tasi i lou tuuai ane, ou te taui atu ai e taifa. Fetalai ane Iesu ia te ia, Aua ua sau le Atalii o le tagata, saili ma faaola i le na le iloa. Haleluia. Sa ou mafaufau lava po o le a se mataupu e faafesootai i le theme o lenei masina. Ia o lena ua saunoa atu le Susuga ia Lepana, ia o le faaevengeliaina, po o le faatalaleleiina o tagata ma aumai i le Malo o le Atua. O le fesili, o ai e faia lena galuega? O au, o au e faia, o oe e faia. Tatou te o atu e valaaulia o tatou aiga, valaaulia a tatou uo ma e masani e taitai mai i le faaolataga. Haleluia. Ia o le mau masani foi o tatou masani ai. Fai mai Iesu i ona soo, ia outou o atu e fai nuu uma lava ma soo. Ia ma papatiso atu i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. O le feau lea na fetalai atu ai Iesu i ona soo, o le feau foi lea mo tatou. E le o fai mai Iesu i i, fai mai e o atu i nuu uma lava. O le lalolagi lea ua tatou i ai i le taimi lenei, ua luluina. Ua luluina mea uma, o mea ua tutupu ua outou silasila ma ou vaai i ai, ua foliga mai ua faapena ona le o toe lelei se mea e tasi. O nisi faaupuga a nisi o tagata, ua latalata mai le afio mai o Iesu. Na ou ola mai lava au ia ua ou faaolaina, O le upu lava lea na ou faalogo ai ua latalata mai Iesu, le aso e toe afio mai ai. A o le fesili, o a fea? O a fea e toe afio mai ai Iesu? E ese le poto o le Atua. A tau mai e le Atua o le 2021, e o uma ai loa lea e faavavau. Aua foi o lea ua tapena. Ua tapena aua o lea ua iloa le taimi. Ae fai mai lava le tala a le Tusi Paia, fai mai lava le fetalaiga a Iesu, e oo i le taimi e oo mai ai le iuga ma le taimi e afio mai ai Iesu, seia soo le talalelei. Fai mai se i talaina atu foi lenei tala i nuu uma, e soo loa le talalelei, ia, afio mai loa ma Iesu. Fai mai le matou faiaoga lea sa fai lana aoga, afai la e te manao e vave mai Iesu ua televavā pologa, tatou o atu loa e tupe le talai. Tupe le talai se i vave ona talia e tagata uma Iesu ae tatou o. Televavā pologa i nei mea. Amen. Viia le Atua. O le tatou matua o le a maua le fuaiupu e 10, ia lea sa tatou faitauina lava. Aua ua sau le atalii o le tagata e saili ma faaola i le na leiloa. O ai ea lea na leiloa? O oe ma au. Sa ta leiloa anamua. Fai mai o le Ekalesia o le mea sa natia. Fai mai ua na faia ia tasi le sa faalua. O le a le mea lea e i ai? O le mea lena sa manatu ai le nuu o le Atua, Iutaia, tagata Isaraelu, e le fiafia ia tatou, leaga o tatou o tagata nuu ese. Ae a? Ae ina ua afio mai Iesu e momoli mai le feau o le faaolataga maliu mo oe ma au, Lona tino ma lona toto ua tauamiotonuina ai tatou i le faaolataga, lea ua tatou saoloto ai. A mea lea e avatu ai se tatou pati ma le faafetai i le Atua. Lea ua o le ausoo i le lagi, afio atu ma Iesu i le senetuli muamua, a o lea ua pasi mai le feau ia te oe ma au. Tatou faamalolosi e tau atu le upu a le Atua, ina ia toatele ni tagata mo Lona Malo. O le tala malamalama, matua malamalama lava o lea tala a o tatou laiti se i tulou, i le aoga Aso Sa. O ai na ta le papa o Mose? O ai na ae le laau o Sakaio? O ai matua o Iesu? Mea uma lava ia na aoao ai. Ae te iloa, e le i fai atu le Atua ia Mose e ta le papa, a o lea ua tatou alu ai lava i le mea lena. Leai na fai atu le Atua e tautala i le papa, tau atu ai lona mamalu i le papa, ae nofo si toeaina ma ta le papa. Aisea? Malosi tele le muimui o lea nuu. E tupu foi i totonu o le lotu. E mafai lava ona ou tu atu i i, ae muimui. E muimui. E le manao le Atua i le mea lena. O le tagata lenei o Sakaio, e i ai lona manaoga faapitoa. Atonu e tofu lava tatou ma le mea e manao ai. Na e susu mai foi ma e maliu mai i lenei taeao, atonu o lena e i ai se manaoga ia te oe. E i ai le manaoga faapitoa o Sakaio. O le a le manaoga? E fia vaai ia Iesu. E fia mafuta ia Iesu. Haleluia. Praise the Lord. O le mea muamua tatou te vaavaai ai ia Sakaio, e le o se tagata faatauvaa. E le o se tagata faatauvaa o le tagata taualoa, tagata e faigaluega maualuga, e maualuga lona tulaga i ona tofiga. Ia lena ua e silafia le tala. O le telona sili, o le uiga o le upu telona sili, o le tagata e ao lafoga. Ia na o le tamaloa lea e pule i le Ofisa o Tupe, pule i le Ofisa e ao ai lafoga a tagata. O le isi mea e mauoa le tamaloa, e mauoa, e tele ana mea. Ae ou te ofo i lenei mauoa i le fia vaai ia Iesu. Tele o mea ae fai mai, ou te fia vaai lava ia Iesu. Ou te fia vaai lava ia Iesu. Ou te fia mafuta lava ia Iesu. Haleluia. E lua ni mea taua o lo o i totonu o le manaoga o Sakaia. E lua upu na e fai mai e fia vaai. Fai mai e fia iloa e Sakaia Iesu pe faapefea o ia. Sa fia maimoa o ia iā Iesu, pe faapefea o ia, o le a le uiga o lena fuaiupu? E lua mea na e i ai, e fia vaai, toe fia iloa. Fia vaai ia Iesu, ae sa i ai ma lona naunautaiga i lona loto, se ou te fia vaai, ou te fia iloa foi Iesu po o le a lea ituaiga tagata e suafa ia Iesu, pe maualuga, pe puupuu, pe paepae, po o le a le lanu. Faalogo le tamaloa i le tele o tala i vavega, mea ua tutupu i le ministry a Iesu, ai o le mea lea na manao ai le tamaloa e fia vaai, e fia mafuta, e naunau, e fia vaai ia Iesu. Hallelujah. Praise the Lord. A asiasi mai le tagata i le tatou lotu, o le a le mea muamua vaai i ai? O le tagata. E le sau loa le tagata alu sao loa ia Iesu. E muamua vaai le tagata asiasi i le tagata lea i totonu o le lotu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Manaomia i tatou ina ia tatou ola i se olaga faapaiaina, se olaga mama, aua fai mai Iesu, o outou o le malamalama o le lalolagi. Mea na e sau ai le tagata ulufale mai i le tatou falesa, e le toe alu. Aisea? Malamalama le upu a le Atua lea i totonu i i. Hallelujah. E le toe fia alu ese le tagata. Manaomia le lelei o lau amio. Aua po o le a ma le a lava, a sau le tagata tilotilo mai ia au lea i luga nei, lulu le ulu i tua i o le pei o le falesaio. Se talofa e, se la le tama e tu mai e ese le amio leaga, ese le faimea le fetaui. A, ae a sau ae faapea o lea e tu atu a la e i ai le, la e ola i se olaga mama, oka oka e se fiafia, e le gata ina fiafia le tagata e sau, ae maualuga ai ma le viiga o le Atua. Laveai le tagata leiloa, o le autu lena o le tatou le taeao nei. Laveai mai le tagata leiloa. Haleluia. Lea ua fia vaai, lea ua fia mafuta, o ia talofa e ua i ai le faafitauli. O le faafitauli lea ua tupu, ona o le motu tagata. Toatele tagata Samoa ua o i le tuugamau e le i talia Iesu, ona o le fefefe i le upu a le tagata. Fai mai ua fefe le tamaloa, mai ua tele le fia alu ae a? Faafitauli lea e tupu, o le motu o tagata. O tagata e puupuu, pei lava o le failauga e puupuu. A o le mea la e ma te eseese ai ma Sakaio, o Sakaio e mafai ona ae le laau, a o le failauga e le mafai ona ae. Haleluia. Aua tatou te faalogo i le pola, upu foi ia Samoa. Aua tatou te faalogo i le pola e motu mai tua. A, a ka fai atu e fai mai, ou te iloa oe o le lotu lava lenei na soifua ma ola uma ai le aiga lenei fai mai e te alu i lena lotu patipati. Ua tau tatou o le lotu patipati. Haleluia. O le lotu Pentekoso na faavae i le aso na afio mai ai le Agaga Paia. Haleluia. Mea lena tatou te manaomia ai le faauuga i mea uma, leaga na o le aso fanau lena na mafua mai ai le tatou lotu. O le a? Afio ifo o le Agaga Paia i le taimi o le uluai Ekalesia. Haleluia. O le a le mea ua tuai ai ona e alu ia Iesu ma ou alu ia Iesu? E i ai mafuaaga, ona o le agasala, ona o mea o lo o vaivai ai. Ua avea na ma auala ua le mafai ai ona ou alu ia Iesu, ona o mea ia e tutupu i lou olaga. Fai mai le Filipi 21 lena ua tatou faitau foi i ai. E ui lava i lea mea na tupu ia Sakaio ua le mafai ona alu, ae fai mai, faagalo. Faagalo le tuanai. Lea e tautala i le Filipi lena e muamua fuaiupu 27. E le mafai ona tatou o i le Atua pe a le faagaloa le tuanai. Lea ua faagalo e le tamaloa lea le mea lea na i ai i le motu tagata e le mafai ona sau. Ae kami loa le tamaloa pei o le alu a mealamu. molu atu i i, molu atu i i, ae ifo i i. Ia, o le a le mea ua tupu? Ia, alu loa i luga o le laau. Taunuu tamaloa i luga o le laau, ae loa. Haleluia. Fai mai ua taunuu atu le tamaloa i le mea, momoe. Fai mai ua momoe i luma. Ae le faagaloa le tuagai, e gata ai lava i ina le mea lena e te i ai. E faapena foi au, a ou le faagaloa le tuagai i le va o au ma lou toalua, ou te gata ai lava i i. Faagalo le tuanai le fanau a le Atua i lenei taeao, ona tatou vaaia lea o manuia o le Atua. E le mafai ona toe faalavelave le tiapolo pe a e... Aua o mea na ua tuanai mea na e faamanatu mai e le tiapolo. Ia o le a toe o atu e lauga le lua misa foi anapo. Mea na, faamanatu mai faapena e le tiapolo ina ia tatou vaivai. Fai mai muamua ua tamoe i luma le tamaloa. E le i tamoe i tua, o luma o lo o i ai manuia o le Atua. O luma o lo o i ai vavega o le Atua. O luma o lo o faatali mai ai le Atua ia te oe. Ae ua ala ona e le maua ma ou le maua manuia ia, ua toe alu i tua. Tamoe tamoe lava, toe alu i tua. Fai mai Paulo ua iu ia te au le tausinioga. A, tamoe, tamoe pea i le ala tonu, seia, se i tini manuia o le Atua. Ae loa i luga le tama, taunuu loa le foi le mataupu lea na saunoa ai le aposetolo, shift, lele ua ae le tamaloa i luga. A, tatou te faagalo loa le tuanai, siitia loa tatou e le Atua. Siitia loa e le Atua. Fai mai ua nofo i luga o le laau ae vaavaai ifo i lalo, fai mai o i, o lea o le a oo mai i ai le savaliga a Iesu. O le a lena mea? Step of faith. Alu i luga o le laau ae sa i ai lona manatu, o i, o lea o le a ui mai ai le malaga faatalai a Iesu. Taunuu loa Iesu, fai loa ma le talanoaga. Lea e maua e le tatou theme o le masina lenei, aumai le tagata ma ia maua se mafutaga ma le Atua. Ia tu loa i lalo Iesu, Sakaia sau i lalo. E leai ma se tala o fai mai i na tali mai Sakaio, a leai o le a lau feau ia te au le... Fai mai, Sakaio, sau i lalo. Fai mai le tala a le tusi lea na tatou faitauina, ona alu ifo ai lea o ia i lalo, ua sau ia Iesu ma lona loto fiafia. Talia le tamaloa i luga o le laau le faaolataga. Sau i lalo ua saoloto, sau i lalo ua mama, sau i lalo ua paia, sau i lalo ua faamagalo e le Atua ana agasala. Ma ina sau loa lea i lalo ma le a? Ma le loto ua tumu i le fiafia. Fai mai loa le tala a Iesu, le upu lea a Iesu na talanoa ai ma Sakaio, sau i lalo Sakaio leaga ou te manao ou te fia nofo i lou fale i le aso lenei. Ou te fia i ai i lou fale. Fai mai le tala a le Tusi o le Faaaliga, ou te tu i le puipui ma tuitui. Ai se faalogo i lou leo ma tatala mai le puipui e ulufale mai, ona ou ulufale atu lea, talisua mai ia. E manaia tele le tala a Iesu na fai ia Sakaio, lea ou te fia nofo i lou fale i le aso. O i ai se avanoa o Iesu i lou fale? O i ai se avanoa o Iesu i le fale o le failauga? Ona vave ifo ai lea o ia i lalo, ua sau ia Iesu ma lona loto fiafia. Haleluia. A na faalogo nei i le motu o tagata, ia, e le taunuu le faamoemoe. A o lea ua tau lau o le faamoemoe, ua vaai i le tagata ua leva ona miti i ai e fia vaai i ai, ae saunoa le tupu. Sau tu i lalo le tupu ae valaau. Sau i lalo. Kerisiano, o le faamaualuga o le mea lena o le nofonofo ai i luga i. Sau i lalo. Sau i lalo se i e maua manuia o le Atua. Tasi lea mea o lo o mafua, o le mafuaaga lea tatou te vaivai ai i nisi o taimi, le mafai ona tatou o i lalo. Haleluia. Le mafai ona tatou o i lalo. Tatou vaai ia Sakaia, e tiga tofi maualuluga na i ai, ae le i taofia i lona fia vaai ia Iesu. Leaga o au ou te le alu ia Iesu. A toe alu, leai se mea e popole ai. O a tofiga maualuluga na i ai, e le i gata i ina lona fia vaai ia Iesu. Tasi lea mea e le iloa ai tatou. Maua loa le tofi, ia o le sao lava lenei o le aiga. Faalogo uma mai ia te au o le sao o le aiga, o le mea e fai atu ai fai. A o lau pologa lava le aiga. Amen. Thank you. Tagi foi Iesu e tau ona tagi le failauga. Te i ua faapea, e makagaga o si alii. Hallelujah, Jesus. Ua uma le tatou lauga. A o le feau lena mo tatou i lenei taeao. O a tulaga tofi o i ai i totonu o le Ekalesia, totonu o le Malo, totonu o le nuu, faamaualalo o tatou loto ae talia le Atua. Ona faamanuia lea o le Atua i le mea lena. O le a le sign a tatou la e tusi i o? O le lighthouse. O outou o le malamalama o le lalolagi. Ae omai tagata i totonu ae vaai mai e ese le mea lea e ola ai au. Ua le fetaui lou olaga ma le sign lena e tusi i o. Amene. O tatou o le malamalama o le lalolagi. O le a se mea o lape ai lau savaliga ma lau savaliga, o le iloa ai oe faapena au, le iloa i totonu o le aiga i le va o le tama ma le tina, le va o le fanau ma le matua, le taeao lenei, e faamagalo e le Atua tatou. O le a se mea o faapena ona le iloa ai oe ma au i le va ma le isi tagata? Haleluia. Le mea lea o le tautala. O le e le i uma le lauga lea o le a faauma. Fai mai le tala a Salamo, ia e faia se a? Se leoleo i lou gutu. Ala, leoleo, a leoleo le mea lena i o tatou gutu, se i tulou, e le mafai ona toe faia e le isi le mea e leaga ai le isi. O le mea matautia lea o lea o lo o le iloa ai nei le kerisiano, o le upu. O le upu. A o le finagalo o le Atua i le afiafi lenei, o lau lui, po o le finagalo o le Atua mo tatou i le taeao lenei, sau ia Iesu. Sau ia Iesu. Fetaui lava ma le taimi, lele ua ta mai le 8. Ia faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao, ae o le a tuuina atu i le susuga i le tama faifeau. E ese la le taimi la e tu mai ai. O lau 12:52. Ia, ia viia le Atua i lenei aso, valaau atu le tatou tama faaleagaga. Haleluia.